Tereen Kalli Tilula on Chivated. Oleme täna Mannala Roosas Tallinna restoranis, kus toimub Anne ja Stiili üritus Ilustuudio. Ja minu vestuskaaslaseks on Tiina Annama, kes on firma Biotrend juhataja ja toob siis meile Eesti naistele kasutada väga häid tooteid. Et räägi Tiina, mis on sinu siis sellised tähttooted ja brändid? Kõige populaarsem bränd on meil muidugi Anne-Mari Töörlind, mis on Eestis olnud juba 10 aastat ja on hästi Eesti inimeste poolt välja vastu võetud. Tegemist on siis loodusliku ökosertifikaadiga sarjaga, mille kõik toimeained on looduslikud, ei ole siis säilitusained, värvained, lõhnaained, silikoone, parabeene ja mis iganes meile tegelikult oluline ei ole. Ja ma tean, et tänase Ilustuudio kingikutis oli üks väga-väga hea kingitus ja võib-olla sa räägid sellest tootest lähemalt. Tegemist on siis Anne-Mari Pöörlindi hittootega. See on siis apelsiini õli porgandimahlaga ja mis on suviseks ajaks veel eriti must have, kuna ta sisaldab siis jumet säilitavad porgandiõli ja C-vitamiini rikkuselt väga-väga rikast Siksiili apelsiini. Et kui nüüd vaadata seda purki, siin on 50 ml, siis tegelikult siin sees on 5 kilo apelsine kontsentreeritud koju. Ja see on siis tõeline selline energia ja C-vitamiini pomm. Aga kuna siis tegemist on ikkagi õli koos mahlaga, siis enne kasutamist alati enne loksutada. Ja see annab meile siis nahale niiskust, säilitab jumet ja kaitseb päikese põletuse eest. Ja samas ka siis hoiab seda päikeselt saadud jumet. Et kindlasti selline 10 aasta jooksul selline väga-väga populaarne toode, mida Eesti naised siis väga meelelti endale soetavad. Aga seerumi kohta selline küsimus, et kas seerumit tuleb kanda puhtale nahale või võib teda vahest ka kreemi peale kasutada? Tegelikult kõik seerumid ikkagi kasutada puhtal nahal. Et siis on nende mõju ja toime ikkagi see õige. Ja, sest kui me ikkagi meigi peale kasutame, siis on läinud ära sealt võimalus nahal imenduda see toimeained. Aga räägi edasi. Siis tegelikult Mannala Roosa kinkekott täna meil sellist tingitust sisaldaski, et oli Orange Blossom apelsiini õli porgandimahlaga. Ja siis meil on üks teine bränd veel, mis on Šveitsi päritolu. Ja see on nüüd ütleme, ta ei ole küll looduslik, aga tal on sellised meditsiinilisest taustast pärit väga tugevad toimeained. Ja siin on meil siis kingituseks antud kaasa pinguldav kehakreem. Et see on jälle selline suvine toode, et suvel tahame ikkagi, et meie nahk oleks siis ka keha pealt niimoodi pinguldunud, niisutatud trimmis, et siis see on ka jälle selline, mida kevad suvisel ajal väga meelelti võiks kasutada. Et eks keha naha nagu eest peab samamoodi hoolt kandma kui näonaha, et ei tohi unustada, eks ole, et eriti just suvel, kui võib-olla natuke rohkem ka teda päikse käes nii-öelda laseme siis praadida, et me peame selle niisuguse tagasi kuidagi naha. Just, et suvel ongi just see puhtus hästi oluline ja niisutus, et see on nagu väga just oluline suvisel ajal. Aga kuidas meikiga? Kas meiki tohib või saab suvel ka kasutada? Loomulikult tohib meiki suvel kasutada ja tegelikult... Ma lootsin, et sa ütled, et muidu ma jääks täitsa ilma tööta ja ise oleks vähendast. Et tegelikult on Anne-Mari Pöörlind välja tulnud sellise dekoratiivkosmeetikaga, mis tegelikult ongi valmistatud toetamaks naha enda vajadusi. Et kui tegelikult me oleme harjunud kasutama kas siis niisutavad toodet või vananemisvastast toodet või siis oma probleemidele vastavalt näokreemi, siis tegelikult on Pöörlindil olemas ka dekoratiivkosmeetika, mis tegelikult nüüd samamoodi toetab seda nahavajadust. Et näiteks siin ma näitan lähemalt, et on selline anti-aging, siis vananemisvastane dekoratiivkosmeetika jumestuskreem. Et tal on küll siis katvus, aga samas ka see neisised toimeained, mida me oleme harjunud kasutama ka vananemisvastastes kreemides. Ja kuna need tooted on samamoodi nagu Pöörlindi teised tooted, kõik ökoloogilised, mis omavad ka siis seda ökosertifikaadi märki,
siis nad ei sisalda jälle selliseid toimeaineid, mis nahka võiks kuivatada või siis kurnata või tekitada ekseeme ärritusi, et see dekoratiivkosmeetika on siis samamoodi kaitsva, hooldava toimega. Ja ma kuulsin ennist, kui sa tutvustasid veel meie ilustuudio külalistele neid tooteid, et nad on isegi nii looduslikud ja head, et need võib lausa süüa. Et on see tõsi? See on täitsa tõsi jaa, sellepärast, et brändi looja Anne-Maria Linner ise, kes on hetkel juba 90-aastane vanaproua, on öelnud, et ta ei tooda mitte ühtegi toodet nii, et ta pärast ei julged seda süüa. Et kõik need toimeained, mis nendes kreemides ja toodetes on, on siis tegelikult just täpselt need samad, mis on meie toidulaualgi. Et kõik huulepulgad on võimalik ära limpsida ilma igasuguse hirmuta, et seal midagi organismi halba läheks. Tegelikult ongi ju see teada, et kõik, mis me paneme oma nahale, läheb ka meie organismi ja vereringesse, et me võiksime pööratseda rohkem tähelepanu ja kindlasti siis kasutada selliseid looduslikke ja nahasõbralikke tooteid ja kosmeetikat. Ja. Aga tänud sulle, Tiina! Aitäh, Reet! Ja edu ja sellist rikast ja rõõmukülast uut aastat sinu kosmeetikafirmale! Aitäh! Ja aitäh!